sering dijodohkan dengan Delva Irawan. Happy asmara ngaku punya komitmen. Misal nanti jodoh. Sosok Delva Irawan sering digosipkan sebagai pacar baru Happy Asmara. Pasalnya, Happy Asmara pun kerap membagikan momen bersama Delva Irawan di media sosial. Happy Asmara sendiri mendapat banyak sorotan usai ditinggal nikah Denny Caknan dengan Bella Bonita. Banyak yang mengira Happy Asmara belum bisa move on karena selalu membuat status galau di media sosial. Namun sepertinya tudingan itu sudah terpatahkan di mana Happy Asmara mengakui dirinya sudah punya komitmen dengan penyanyi dangdut lainnya, Delva Irawan. Happy Asmara juga baru-baru ini merilis lagu baru dan berduet dengan Delva Irawan dengan judul Ora Iso. Ia sudah berkarya dari 2016, Happy juga sudah nyanyiin lagu Delva, terus ketemu lagi di tahun 2021 kemarin, kita lebih nyaman bersahabat tapi kalau misal nanti jodoh langsung nikah saja. Maksudnya aku punya komitmen sama dia, ujar Happy Asmara dikutip garut.suara.com pada Minggu 26 Agustus 2023. Pernyataan Happy Asmara itu tentu cukup membuktikan bahwa dirinya kini sudah move on dari Denny Caknan dan menemui tambatan hati yang baru. Happy Asmara sebelumnya juga sempat bikin kode keras memiliki pacar baru saat membuat status setelah menemukan sosok yang bisa menghargainya. Yang awalnya aku menangis, selalu meminta waktunya, komunikasi yang biasa-biasa aja gitu, komitmen yang sekarang berjalan tidak semestinya. Akhirnya aku sekarang menemukan di mana aku merasa dihargai dan dibutuhkan orang lain. Malu aku membuat caption bahagia, aku ganti aja ah, ungkap Happy Asmara beberapa waktu lalu. Status Happy Asmara itu dianggap banyak warganet sebagai kode kepada Delva Irawan yang kini kian dekat dengan pelantun lagu Apakah Itu Cinta Itu.